Junta, building better Africa. 3 Tonga kuti mukwanitsa kumema wanthu mpakana akakuvotereni pa 16 September lapano. Chifuna kuti munthu tikalowa mboma I need somebody kuti anthandize kuyendesa boma. Munthu amene ali ndi experience kwambiri. Our mayor anali magistrate, anali chairman of National Compensation Tribunal, anali judge of the High Court, anali Attorney General, anali chairman of the Malawi Electoral Commission. They are vast experience. That's what we need. This country now, kumetu kupitako tikufuna anthu amene ali competence. I'm not going to appoint people just to please people or because people want a position. I want people in the government, an ability to turn this country around. Because this country is almost finished now. I heard we are now the second poorest country in the world after Somalia. Somalia is in Kondo over 30 years. Second poorest in the world. So when you turn the country around in a muntu, I don't know kuna akuchokera kandota antoine kama mtu huyu angatubia nchilo hii huyu angatubia nchilo hii. So you what that nchilo ni moja in the means of justice. You are Attorney General. Kodema malamulo siana create his reference bureau, national ID, yet number. Those are so ndikuziwa uje ukasiwa ano abele kwa kwambi kwa so uje thesis yao pa udokta wa malamu anemba uje ya the right to development ndikuliso I don't just want to ukasiri oziwa kutukula ziko so combinazo menezo naona kuti this is the best person. That's all. Ndinafunsanso kuti anthu akukayikira nyonga zanu kuti mukwanitsa kuchita campaign pomwe kwatsala masiku 53 kukaponya chisankho. I'm sorry, say it again. Mphamvu zanu pokachita campaign, manifesto yanu mukulunjika pati, anthu akufuna adziwe kunjako. This coming week is finished. Tikita launch posa kero apa komanso manifesto komanso launching the actual campaign. It's finished. It's approved by National Planning Commission. We are ready. It's just a matter of time. There's a more primary, that can try it and so forth. But it's ready. We compare manifesto ena ndi athu muzazi wakuti athu ndi people centered could focus on development of you want to listen to me. Suka mgombili Your Excellency dzina langa ndine Robert Edward kuchokera ku Luntha TV. I can hear you. Dzina langa ndine Robert Edward kuchokera ku Luntha TV. Yes. Bungwe la Malawi Electoral Commission lakhazikika polimbikitsa makandidate kuti muonetsetse mtendere komanso kuti kampeni ikhale ya mfundo. The Malawi Electoral Commission. Can you stand where Mr. Banda was? Okay. Maybe. I can hear him very well, but I can't hear you well. Bungwe la Malawi Electoral Commission lakhazikika kuti makandidate mulimbikitse mtendere pa campaign. Mawu anu kwa anthu okutsatirani poonetsetsa kuti kukhale mtendere nthawi ya campaign komanso kudzaponya chisankho ndi otani. Can you explain to me what this is? Yeah. Yeah. Has emphasized peace. So what? Emphasize what? Peace. Peace. Oh, okay. That's very good. In fact, as you know, I'm a member Peace Commission in the government younger. The number Peace Commission at night established, I think it was maybe 2015, 16. The Arabella MCP and dissolve.
anakhazikisa inanso ya sopano. Yes, I'm all for that. Peace. Kubavulo ankuti peace commission imene yaka silent for 5 years when people are suffering and who have capital zikwanje and pay. You see? And then I'm going to go back to the Spanish also. There's no way you can compare DP violence, the violence with so-called for MCP. That's complete nonsense. You see, but I wish them well. I wish they would come out and do their job instead of just sitting there and clapping hands when there's violence in this country. Thank you so much, Your Excellency. Thank you. Thank you very much. I think this marks the end of the za kuyankha mafunso kwa mtsogoleri wa chipani cha DPP apita Mutharika. Iwowa atsindikapo kuti ndiofuna kuti kampeni ichitike mwamtendere komanso bata komanso kuti pasakhale chipwirikiti chilichonse. Iwowa akukambapo za National Peace Committee yomwe iwowa anakhazikitsa ndipo akuyembekezera kuti iyayi ipitirire. Anenanso kuti masiku asana akubwerawa akhala kukhazikitsa manifesto wawo ndipo zimenezo akuti tikhale tikuiona mozama kuti kodi ikhale yotani. Tinawafunsanso kuti nyonga zawo nzotakwanitsa akwanitsa. Mundirole kuti tsopano ndipite panjapo ndi anzanga pamenepo pali Charles Ventura, Peter Jegwa komanso Yamikani Chitete kuti azukute zomwe zachitika mkati muno. Ine ndi Alex Banda, tipite panjapo. Junta, building better Africa. Tsatsani malonda anu pa machanelo awa. Makosana with 100 plus subscribers. BS Malawi with 100 plus subscribers. Hot 265 with 90,000 plus subscribers. Sam Mavita with 100 plus subscribers. AMTV Malawi with 50k plus subscribers. Malawi Trends TV with 50k plus subscribers. Dreams Media with 20k plus subscribers. Mpongwe Bongwe with 80k plus subscribers. Club Junta with 40k subscribers. Komanso Umata Daily with 10k plus subscribers. Ndipo mutakulipeza kudzera pa Malawian YouTubers Association Maya. Utenga wanu udzafikira anthu oposaposa 500,000 pa tsiku. Tilumikizeni kudzera pa email iyi officialmaya265@gmail.com.